Yabona la thanda enginalo for wena, selihambe lashintsha, selihambe lashintsha. Yabona la thanda enginalo for wena, selihambe lashintsha, selihambe lashintsha. Ilesenzo sakho, darling, ilesenzo sakho ma. Awusangithandi wena, uyapretenda, wena uyapretenda. Awusangithandi wena, uyapretenda. Ngeke ulunge inhliziyo, hlale lapho ingathandwa khona. Ngeke, ngeke. Sathandzana noma sesiyayuzana, bongithandza, bengikuthandza, besithandzana. Sesiyapretenda manje, sesidlala umdlalo wethu kweligama lekuthandzana. Ngiyakuthemba, uyangithemba, isalaphi themba lami? Ngeke ngiqale manga, selishintshile, awusabambeki, uphenduka ishintshi, bashilana ngawe. Nginenhlitiyo, ngiside ungicabangele, nginemizwa, ngifuna kuvusa umuthi nawe. Inhlitiyo iyabalisa, ngifisa kukuyeka kuyala, ngiyehluleka. Kunekupretenda ngithandze, ulwe ngami. Uthambo leliqiniso luhamba nesikhwele ekhathi, isikhwele angisasiboni kuwe. Ngive emagama kuphela, uyangithanda, tentatikhombisi. Ngimi nawe, sibambene tandla, sehla siyenyuka imfuna nenthaba, siyashintshelela. Usakhumbula kuphelele konke lokho? Namhla ngisakuboni indlela losokhuluma ngayo, tinto takho tingikhomba konke, lithamba usenalo, nembeza wona sewubhekephi? Uphenduka licili, ulicili lelithambo. Uyangigcinela ngoba wathi ngiyakuthanda, noma ngikufonela hlezi unebuthongo. Isikhathi sakho angisenaso, hlezi ucabanga kulalana, ngicabanga ngawe, ucabanga kuhlukana nami. Leni singahlukani kunekupretenda? Ngoba sekucacile siyapretenda, sithandzani loba sonke.